Forbairt agus rochtan sir in asca folklóra cóháte agus urlaisí folklóra ar líne a cinsiú. Tá an feachtas le haid 8 gaeilge don thuaisceart ar siúl go fóil, agus an seachtain seo cheol an Scá Eagris Pobal multi nua Honry don reachtaíocht in Óstán Stormont. Is dóilm go an mór táta buid leis le ach na Gaeilge agus bléir éiríonn an réitme seo ach na Gaeilge níos táhairtaí. Tá mar sin Forbairt na hhéir go léirta bar háhairta. Seán áte bhfuil ceanrádaíocht agus nuaíocht í. Ba seo an taanat ar na heileáin seo nach bhfuil cosint in tíre an don phríomhtanga dúchasa. Sílim go síonnta tabhata an ceisio tá sé lárna d'Forbairt na Gaeilge, Forbairt na Gaelscoileachta, Forbairt na teanga I rangana de géine fasta, ó híh seirbhísí trí bhean na Gaeilge, ó híh salahar seirbhísí takeíochta de foiistí, ó híh an éisióg in Snaman I gach gréid an síl. Tá cópanna an documéid nua Honry 8 na Gaeilge 2012 ar fáil ar Híomh Pobal ag www.pobal.org.